tabuk chini Tiprajwk Baksa kubuni dopha non ST rok bai kaijang rokno kwbangma Tiprasa rok social media o chajak yangai tongbayo amo tomoni bagi hingke oro kwbangma logically kok tongo norok Baksa bukso jago nungna khoroksa Tiprajwk Baksa bukso ST facility bai chakiri mama se kaijak phurunga ke SC non ST basi hake o jago ST ni percentage kom norok joto saimano Tripura o 30% se hake je o ST facility rijamani ST rokno teibo Tiprasa rokno teibo development khlainani bagi rejago hake o jagani bising bose o ST facility by chakiri tlangai Baksa bukso Tiprajwk kubuni dopha bai kaijaki payunga ke amo ST da masa makleke na SC amo haike mamanga ke ST ni development dang no Tiprasa rokno hamkrai dang no Tiprasa rokno hamkrai ni bagi se ST facility rejago a ST facility ki sare mani job nanai bagi busuk Tiprasa rok burung line basawi sobo mano hnai nasinglai tonglai haipano Baksa bukso Tiprajwk rok ni jini dopha no siniya kubuni bosongbai thangi payo haike burung bangsuka tabu Facebook khulongnai di social media khulogin di aguli town o thangin di kwbangma burung kubuni dopha chini mukhang bai solia rok bai Tiprajwk rok gurukjak nungnai hake bui Baksa bukso comment songi manu bujesa bai phan kaijak tonga nung tamni bagi satai hinai hake kubuni bosongba kaijak naka ST cancel khlair di je ST facility bai chakiri mamani job mamani amono cancel khlair di tamani humle borong bodla tai onyo Tiprasa soi hini gosi tongnai rok borong hakai job mayango amorong ni bodla borokai job Tiprasa rok ni facility bai manmane amono tlangai borokha kubuni bosong basi aram ke tonglaijak Tiprasa ni bagai hamkraini bagai o facility rijangmas barato ST facility rijangmani karon omono je tribal langno je develop ungyang tongmani jati rokno borokno baike development khlai tubuiman hnai je ST community tongnai rokno bongni culture no tebo development khlainani borokno tebo job provide khlaike ke borok tebo development ungnani hini se ST facility rijago hake o Tripura khatom nukhanga kwbangma no Tiprajwk maximum job khainai rokno kubuni dopha rok bai kaijago hake bo job hingke ke ST facility ti ST no hamjagi nau ngbo kaijak phurung ke tamni bage ST no hamjagliya kwbangma jagao no chini Tiprasa ni je culture tongmani amo nosto khlaijagi dong bairao chini Tripura no sinimung hakai Tiprasa ha hni si sinijagलियो sana thanga kai chini Tiprasa rok ni bo o jagao kwbangma bol tongo tamni himble chini Tiprasa rok thanchaga tongmaya agi ni simino hake amo social media rok kwbangma jagao nungmani Tiprasa rok belai ke chajak yangai tongo o Tiprajwk Baksa bukso kubuni dopha bai kaijakmani hake takho bukhorok no comment khlai salam tike kubuni dopha non ST rok bai kaijaknai rok no o Tiprajwk non ST bai kaijaknai rok no borok no ST cancel da khanyana tamo bongni bokhorok ko gissa pan Tiprasa ni bagai Tiprasa dopha ni bagai ni jin dopha ni bagai wanchuma krida kwbangma Tiprasa rok ni je laibuma tongmani amo komortui Tiprasa rok ni je identity tongmani amo komortui hake tabuk phano Tiprasa rok wanchuk yanga kai wanchugi sakthari samung khayanga kai je chini identity no baike banchiri mano je kubuni borok bai chini Tiprajwk rok kaijakmani amono baike muthakri mano amono samung khlaiyanga ga amono focus khlaiyanga ga chini Tiprasa leader hanjangnai rok bo chini Tiprasa ni thinang belai ke munago klaijaknai amono sakthari je chini Baksa bukso Tiprajwk rok kubuni bosong bai kaijak tongnai non ST rok bai kaijak tongnai rok no baike muthagui man borok no ST cancel da khlainani nangno amo Tiprasa leader hanjangnai rok bo sakthara nango 6 schedule slamjakmani kwbangma raida slamui omo slamjago o jaga kwbangma raida thepawi mano haipano chini o jaga okhai kun phano khajigya ST cancel le ba chirgradi kubuni bosong rok non ST rok chini ratio illegal babe haboi jaga nawi tongmoi mane amono se sagradi amono se kaisa bo action najagya ST tribal ni bagai jaga reserve khainar mani 6 schedule ADC slamjangmani haipano illegal babe non ST habai tongla hara chini laibuma rok komor baikha rutuk jaglia amono chini dophano teche banchiri tumna ninga kai chini laibuma rok no cherei karina nangnai tebo chini laibuma jung kubuni bosongbai segi nyajakmani amono taisa butiki phirogui naiman amono chisung manai hake chini Tiprasa rok siring kun phano kok salaya kwbangma chini Tiprasa ni kmana nai tongo jesa tui phano chini Tiprajwk kubuni bosongbai kaijakmani tui phano chini laibuma kubuni bosongbai sekjangnani nai tongmani amo tui phano thangdi Bharat haktorni kwbangma hasteo thangi singi naidi Tripura ha sobni hini sagake chini Tiprasa ni hini chini Tiprasa ST ni hini kebo phano sawi pano mangala khoroksa khorokni saimanai
ST ni ha hanai but haibana tabuk to social media ni jug jotono google search kaini ne ke to Triprani nai ne ke sob bisi population kebang ka borongni no population kebang jago jagao nga borongni no ha hani hinjak chine blei haike chini Tiprasa hanjangna ro tam khlai tong tam khlaina na all leader hanjangna ro tam siring kebang ma chini Tiprasa rongni je jaga tongmani je thai tongmani amorok bo mung slaijak tongbayu haibano chini all leader hanjangna ro tamni bagi chupungi tong tamni bagi kok thaisa bo saya chini Tiprasa rongni kebangma thai sekjago chini Tiprasa rongni kebangma bazaro non ST rok bo sekjago borok o jagao kebangma dugan rok bazarok tangai burung khai business khlai tongbai kha chini Tiprasa rongni jagao haipana chini Tiprasa rok kok thaisa saya hage chini Tiprasa rongni thinang tamungno je chung edisi chini amo Tiprasa rongni bagi reservation khlaijak ni himani amo chini Tiprasa rongni thinango tora tongna omorok no wan chukine ke belai ke kirima singsa haima tongo saksa tai nyai di kisa sug watiro wahakanyo chini Tiprasa area ro hangke lama hamyang sinai karen ok phayang sinai kaham kai Tiprasa area ro hangke naijagya hakai ayang ne ayang khlaye chini Tiprasa ro thinango komorna phana tongo amti mamangi tong hakai leader hanjangna rok sak tharei to phano nargnani chesta khlai hangke angkha video jagana paikha noro video no sajaka like khlai di tai comment khlai sadi nongni bukhani kogrok bo hambai khulumka।